Iya kini begitulah. Di manune bandala kaelonyo. Iya bahubung nan ngajo hari. Memang iyo lari juo. Iya dicalia di muka kita. Iya nan adalah guru muda. Jo guru iya tua sadang bakonco. Ode panaliyaw la sedang setel baju nande muko nande basamu. Iya kan itulah de nyobana. Iya sekarang nan di muka kita. Iyo lai marilah ba irama gasa patanan la jodoh. Iya karanola nan irama banyak pula lah de macamnya. Ode nan lai banyak la de nyobanya. Iyo rede iyo de nan lamo. Iyo kan adalah nan terbaru. Iyo nan adalah model lama. Iyo lai danga-dangakan bana. Mulai kini lagu bang tinang. Iyo mulailah de konco. Iyo lai dangakan bana. Iya sabukui aye mato. Iyo itu lai irama. Dangan manyo dangan duk dekat di hara ala kini nanko. Delai danga-dangakan bana halabia ambo tu itu karnyo. Wow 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 wow. Teo deo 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 teo deo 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 teo deo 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 Ting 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 tadadadadadau. Malam aku berkelana tiada yang tahu. Nabi Allah Nabi junjungan yo ayo junjungan yo ayo Allah ayo Allah yo ya junjungan junjungan yo Allah Allah Rabbi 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 Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tulan saudara assalamualaikum makasih dang masamu ada pun tangan
katio kita banyaknya jari ialah limo. Alimo buah hukuman Nana wajib di kita para tamu sadar sembahyang kedua. Ketiga bazakat kampe puaso Kalimo na yaji ate pangwaso itulah sabab jari na limo ya kiwani jo kalau hikmanyo nan ka kita cari. nan mula pertama siang pujari semisal orang tua di dalam nagari. Kau tua bananyo patanya pagi kedua telunjuk namanya jari. Semisal orang cara dia pandai di dalam nagari untuk penunjuk iko ini. Ketiga panamu si jari mati daripada kawan tegak tinggi sambil sarang kuat nambagak barani. Umpama tentara dengan polisi panjago keamanan di rakyat narami keampe banamo si jari mani. Sami sarang kayu di dalam nagari katampe malake kanintan dan kodi katala tenggang dan nagari nang kalimo bangkiang nang kete sekali. Semisal rakyat di dalam nagari nan bali mo ini ko indah sepakat apa-apa karajokan semuanya barang. Apa karajo semuanya bare ke dalam nagari lah nyatu begitu lan bali mo itu ko indah sepadu apa-apa karajo tak mungkin maju. Seorang mahelo nan lain mengganju laba selisih paham malihnya pangulu. Orang banyak dicangkuk ragu anta ke sini anta ke situ yo bagi itu lah dimasuki. Nah jangan lah nyoragu. Anda pikiri dicakau lah nyoragu. Ayo disangkau lah nyoragu. Muhammad itu yo ai urang di makan sabana anyo rasulai khalifah ya Allah di dalam nagari yo wahai mahkamah adina kita adu banan Tuhan lai malayarnya. Ya Allah la coba diri yola dengan sandi irinya kiamu binasiri daya itu si iparnya lebaran dalam batu darah yo dari Tuhan yang ayat mangko dape malah kami kamanya buang mari itu mangko lah kami sambuang lioleh karena dosa abamnya yo aduh lebasa baba delaya doka Kan you
oleh kami Aduh, silawai, alai kompromi, pada malam. Enarko, modelnya dari kami aduh, delai dengan akan benar lagi sekarang. Enarko yo delai dengan Bismillah di awal pertama Allah la ilaha illallah ya mulai oleh Nabi Muhammad ya oleh Rasulullah marilah dicoba yo agak agama ya mulai samin karawakatu delai ado taluang ilallah na kami ladanyo carilah di mana hilangnya ya mulai marilah kami japoi lah di mana tinggalnya ilallah ala la ilah barada anyu na tantu sungainya ya mulai ada ibarat rahilang nena tantu rimbonyo ilallah ala Nggak ibarat orang hilang natan Imbonyo ibarat tabanam natan umurnya iyo kini bagitulah lain kau ka elonyo iyo elo lah mengaji kesapatan dan jodoh lai ka bidang na pengajian kini kan kita harakato lai karena pengajian memang penting ala kasamunyo iyo penting dan sekali lah iyo lah di bidang agama lai agamo nan Islam lah memang lai agamo gitu iyo suruh lah jotaga iyo di dalamnya delai tinggal pada kita kama jalan lai karsajo pakar oleh sumbayang lah delai kaji dibaca lai karena nan sembayang lah nama latihan lai agamo ini pengajian dari kami nan bado wahai saudara ondeh handai dan tolan jo kalau sungguh sayang di badan lai patela sembayang onde kaki terusukan dia ketinggalan pikiran kurang
La indah mengapa lada indah beruang. Ayah salah tentu lai paham sembahyang. Yang dicari laika untuk orang. Lai elok la tempuh jalanan terang. Jalanan lurui onde ado tarantang. Kiri do kanan tiada basimpang. Artinya jalan onde wahai sahabat, memakai rukun lana seratus syarat. Siapa meninggalkannya tolak sasa. Kebanyakan umat di masa sekarang Kailia kamu di nana balenggang-lenggang. kau mencari nafas oleh perinakanya. Dari mula kete ondela sampai gadang. Lah sampai tua Dipandang orang. laku tia kapalo onde untung anak malang sekalinya tidak membuat sembahyang. Lai itu lai sangai lai bodohnya orang. Bisa kedua kali lai dunia tak kembang, hanya sekali lai mojo malang. Umpama menembak lai rusojo kijang. Musio salatoi onde tak ada pede ulang. Jo kalau kanai bare menyandang. Tapi kau tidak onde apa katenggang. Jo tangan hampukan babali pulang. Lai sekali tidak babu sembahyang. Itulah sangai lai bodohnya orang. Sangko tua kan babali bujang. Disangko dua kali lai dunia tak kembang. Wahai iyo saudara, hidup manusia dengan lana agama. Kalau hidup binatang, jo nafas susah jo. Ai cuba lali, kacin nula bulan do. Terima nyambala denyo api, patung nana barhalo. Belai kita nana ia silap memang sudah nala tantu. Kaidah sembayang di lima waktu. Islam tak abe, deka pirata tantu. Kalau mati karena rako taburu, Api memanggang kau menjadi abu. Pikir bana wahai saudara, hidup manusia Dengan agama. kau pikirin nyobana oh wahai lai saudara, oh adalah depon kasih, oh hampir para karo lai Satu-satunya nak kami penyato. Lai para tamu kasih kepada harato. lai kado kasih katolan saudara, Lai katigo kasih lai katampenan ko. lai ka ampe kasih ka amarajo iman kasih kaharato na kami kabaraka. Apabila nyopai lai tiba di rangkuangan kasih kaharato. Lai putri di sana narajo kalau kasih katolan sahabat. Apabila kita nanalah sampai wafat. Dia datang semuanya lai kau dapat Mengantar kita lai langau dan lala. Mengantarkan kita lai ke lubang lahan. Ibu dilan anta bak mano papan lelaki oi talakin taman. Orang nan banyak lah pulang ke tampar. Papan talake kaganti alamat. Delai sayang ala saudara iyo di situlah tamat
Nan lai jo kalau kasih oka amal dan iman di dalam lanjut kubur kan namanya dikawan. Ki ai tanyo lai malaikat hanyo malapekan. Laki-laki aman didatangkan Tuhan. Lai pikiri bandala di zaman kini. Talapiala iyo nyobana. Lai mencari la iyo nyopiti. Lai dinda da iyo nyokana. Adela hidup da iyo kan mati. Lele apola de bilonyo kito oleh nanala sampai mati. Tigo alai la iyo nyo sajo. Lele kapan urang bari. Dele kain la iyo nana putih. Dele indah la iyo baragi. Lejoy tabin kapan nanti go halai oleh indah Allah baragi. Delai sayang ke saudara. Delai syukurlah di sana. Delai jo kalau da iyo nyo gitu. Denan delala sampai mati. Tigo halai la de iyo nyo sajo. Delai kapan urang bari. Nana jo kain la iyo nana putih. Iyo indah da iyo baragi. Tigo alai la iyo nyo sajonde. Indah lai malabi. Lai harato iyo nan banyak. Lai sangketo la iyo nana boleh. Delai awal lai nan payah. Delai urang nan baragi. Nandi soal pengajian. Lai sakian nan dahulu. Lai sakian lai daonu. Daripada larinya bio kami. Iyo sakian pengajian. Iyo lai dari nan pada kami. Iyo memanglah berhubung abana malam iyo lah dengan hari. Iyo sebagailah penyambungan cerita nan putri ladanya tadi. Iyo lah putri lah nabah sambung denala janganlah de basisi. Iyo karena di malam kini iyo tampil ladanya kita iyo nan barami-rami. Iyo lai adola denana jantan 20 iyo nan de padusi. Iyo kan adonan gae-gae itulah orang nan iyo lai laki-laki. Oh denan lai adola na batino 20 nan de gadi-gadi. Iyo kan itulah de nyobana iyo sekarang laki ini. Iyo lai dena lag menanam boba mirip iyo Bapak Jokowi. Iyo kan itulah de nyobana iyo nan kini lan lata jadi. Oh debala itulah de nyobana kejadian di malam kini. Iyo karena di malam kini iyo nan akanlah nan terjadi. Iyo lah sungguh nan de begitu. Iyo kan iyo nan melanya to. Iyo lah sudah nan nelanya tu di lamuko de basamu. Iyo di mukola de nyo sidang nan iyo nan raminan ko. Iyo lai batan tu de bakanda memang lai balai na jo. Iyo karena di malam kini kita lalamonan indah lanan mancubo. Iyo lai mungkin lah desa tahun memang kita indah de basu. Iya kini begitulah. Di manune bandala kaelonyo. Iya bahu buang nan lajo hari. Memang iyo lah lari jual. Iya
dicalia di muka kita, iyo nan adalah guru muda, jo guru iyo tua sadang bakonco. Ode panaliyaw la sedang masyitil baju nandi muko nandi basamu. Iyo kan itulah de nyobana, iyo sekarang nan di muka kita. Iyo lai marilah ba irama, gasa patanan la jodoh. Iya karanola nan irama banyak pula lah de macamnya. Ode nan lai banyak la de nyobanya, iyo rede iyo de nan lamo. Iyo kan adalah nan terbaru, iyo nan adalah model lama. Iyo lai danga kan bana. Iyo sekarang lah kini nan ko. Ode nan la kulai sadang afiral kulai dapik nan la de konco. Iyo kan dirilah denyo ambonan akan manuri sajo. Hendak kecalia mencali, Jawa jalang menjalang, sakit basilau, senang bahimbawan, itulah badun tanah. Coba saudaro Ikolanan irama dari kami berdua. Irama model kini ko nan sadang yo viral. Oi sadang viral nan ko mano. Iko dengan irama dari kami berdua. Iyo antaka sampai, ulay antaka tidur. Utang iyo de kami di dalam bau tahu. Iyo kan dicoba juga, walau tak dapat lagunya. Karena diri ambo bukanlah nanpa lagu, tapi nan diri ambo tukang abang di waktu subuh. Iyo de bala itu bana demo saji ala binjai nanko. Iyo ba itulah de nyobana kan memanglah sudah nyata. Iyo mari nandi tukar. Iyo iramanya. Adalah irama la kasida memang lain anako ado. Lelai mari lah kita cari irama nan sero-sero. Iyo kalau irama la mulai akan mantap jo. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tu orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang menggambarkanlah Al-Quran. Jadikanlah pedoman, biarlah orang benci asalkan Tuhan sayang. Buanglah rasa dengki, timbulkan kasih sayang. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tu orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Lai sebagai nana hiburan, lai panjago lari kana mato. Berkibar jilbabmu Di sepanjang waktu, di sepanjang jalan, kulihat kamu. Karena jilbabmu aku terpana, karena jilbabmu aku terpaku. Jalbab jabal putih, lambang kesucian. Jilbab
jilbab putih lambang kesucian. Di setiap waktu, di sepanjang jalan aku lihat kamu. Karena jilbabmu aku terpaku. Delay marilah dicari. Iyo di mana hilangnya? Lah di mana lah kan tahibur iyo dun sana di siko. Iyo ado salung dan doda ado pulo opo peminyo. Iyo lagu iyo bangkin nang lai kan jadi juo. Iyo lagu ladanya Jepang iyo atau aja lagu Cino. Delay kini lagu bangkin nang iyo mulailah de konco. Iyo lai dangakan mana. Iyo sabukui aye mato. Iyo itu lai rama. Danga kan pulo. Iyo lai mari balambe. Iyo dicari nada suaro. Iyo lai kalau lade mampu puang anamu da balik si ince mato. Iyo karanonan kita baduo. Iyo semangat tabu 20. Untuk apa guno dayan kau dayan musikin bantu buat Kurang kau pasti ndak suka. Jangan buatku jadi minantunya. Kalau kau cari orang nan kayo supaya esok hidup kau kan senang. Ingatlah kau menangi ajo dan tak konang ke kau sepanjang masuk. Esok kau kawin jo orang nan kayo dan agio kau kado sambung kue ayu mato. Supaya najole isi hati dayan. Dayan na magano saja kau tinggalkan. Memang iyo dayan cinan ke kau, tapi kau pasti indahkan nomor. Biarlah dayan menangis saja. Dia kau kawin jo orang kayo. Esok kau kawin jo orang kayo dan akhir kau kado tabung kue ayu amado supaya najole isi hati dayan. Dayanan magano saja kau tinggalkan. Iyo itu iyo iramanyo ade amina ambo abuto karajonyo. Iya lagu nan iko lagu modelamo. Tapi lai mantap, iyo mantap pulo. Iyo marilah de toka iyo nara iramanyo. Ele iramanyo dangan dekat di hara ala kininanko. Elai danga kambana halabia ambo tu itu karnyo. Wow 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 wow. Deo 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 Malam aku berkelana tiada yang tahu kemana ku pergi. Tiada yang tahu apa yang ku cari.
Tak akan berhenti aku berkelana. Sa la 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 la. Belum ku dapat apa yang ku cari. Walaupun adanya di ujung dunia, aku kan ke sana untuk mendapatkannya. Untuk mendapatkannya. Dela itulah nana lagu iyo punyo Roma Irama. Dela ini ada gitulah di mano banaka elonyo. Dela elo lagi to bilirkan lainan karekan kita. Dela nana karekan kami di dalam nana bausa. Tolong tolong tolong. Sambuang sambuang sambuang. Lai nyo bana, lai sa sudah ikut. Jobuan nana ranca, ajo lagu lari nana sero. Jangan lela tolana, olay babaso baso. Urang lay pambaso, Pambaso, lay balapa, iyo laparinyo. Orang iyo nana panduto, Panduto, iyo kontong iyo lalidanyo. Jangan dela tolan, lay palupo-lupo. Orang lay palupo, lay ado sababnya. Urang lay palupo, Lay palupo, lay kanado, iyo la sababnya. Menyandang iyo kain basah. La di hari sanjo. Itu denan sabab lengan lengkarano. Lay tolonglah sambung, lay sa sudah ikut. Kacimpo paminan mandi. Jika paminan katu. Lai pitata la jepatiti la de laila adu la de mangato. Dela ini gara-gara lah dari kami nana badu. Gara-gara la tu kami nana di akhir nana curito. Dela danga lah de kana la banah la nan sana la karang la de nyunan ko. Lelai tangan la de kana banna sima la de kana banna la nadi la muko la naba samo la. Kopi aja kudoa men kasuai de kapalo. Janganlah toran bari jonan se bola de na leno. Ayalang